Uklogo uslujak Tiprasa bosongni lukurokno baithangni yakungo bacharwi tisanani tai amchaini lukurokni juda juda jwngjal tongmarokno supungnanino twinai chasalo 29 Krishnapur Bidhan Sabha Kendroni Atharomura ADC village ni 45 mile amchaio sak baithang thangwi naikha, berai naikha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Aro thangwi 45 mile amchaini tongnai Tiprasarokni juda juda jwngjalni kokbo khwnakha, tai borokni nok nogo thangwi borokni jwngjalni kokno khwnaikha Montri Bikash Debbarma. Aboni logi logi bo khunju kwkrwk bai khe khunju kaichomwi amchaini lukurokni janija jwngjalni kok samani bo haino belai kheno uansukma bai khe khwnakha. Amchaini lukurokni haikheba Tiprasarokni kok obono sal kwlwkma romwi borok bolong bedekni bising twi khe pata rwjakmani, phiyaba a thaio rang puisa kwrwini bai borok thangwi manya. Aboswk simiya a thaio thana khe lama bo haino kaham nango, haini bagwino borok tabuk sak jora twi phano borokni a thai rogo thangwi nok huk tangwi manya. Haini bagwino borokni thani jeswk phano bolong bedekni bwkhaktwi haikheba haste haphang bwkhaktwi hamkraini bagwi pata bakjak phano a thaino borok swbai se manya, haikheba nok huk tang manya wngwi tongkha. Montri Bikash Debbarma borokni o kokno khwnawi borokno lama rwnani bagwi bo haino kok rwbukha. O salo 45 mile amchaini huk haikheba mwkhwtwng thaikhwtwng kai chanai nukhungni lukurok bai malaimani logi logi borokni baniya khlaimani tang khe bahai khe rang puisa aji abono twi bo haino kok cherwi salaikha. Tai amchaio haste haphangni bwkhaktwi borokno market stall tangwi rwnani bo haino kok sakha Montri Bikash Debbarma. Amchaio tongnai Tiprasa bwrwirok sak sak yakung bachai manani bagwino haste haphangni bwkhaktwi obotwi khe rang puisa bai khe chubajaknani kokbo sakha Montri Bikash. O salo amchaini chukya chikon mikon baniya khainairokno bo haino rang puisa yaphar bukha Montri Bikash. Bo naimani yagulo koktwma thani bwskango sakha, bo tabukni haphang kwrwi bigrarokno chubachu khlai tongo tai khlai thanai. Phainai salo bo obotwi khe amchaini hamkraini bagwi bo samung tangwi thanai hinwi sakha Montri Bikash Debbarma. Tei tam nang nongne? Lama bo sari kha lama, siri lama. Saboni bata? Bwswk boyos wngkha ba? Randi bata. Randi bata. BPL card da? BPL nani. Tabuk phaikha rinai. Tabuk tongo, bo tongo. Phairo. Bujikha? Rinai kha joma. Tabuk nai. Rinai se kwrwi wngkha no kha. Rinai. Wngkha ang asi tabuk mala sai maliya yakung yakla hoi. Sabai mani kyor bai mani ang. Koi din le bo holong bui chana ba holong lekha pora ma khainai. Atharmura ni borok no teisa ma tisanai. Uro bor chajaknai jaga kwrwi, kintu chwng bagan ma khainai. Nini kaham thalik bagan to tongo. Teisa nono thalik kairinai. Jaiya tabuk khai, gopi, gopi. Mwtwi 5000 rok kaida mano? Mano na? Kok kwrwi, kok kwrwi, kok kwrwi. Lama khari rwmano. Ulo lama khari kha khai, o lama twi no tubui mano no. Thalik dam tong le tabuk. Waitham phainai ang norok bai malaina bagwi. Bujikha? Tabuk wngkha bo Suben bo tongo. Lead khainai bo kaham lead khaio, age para bo lead khai thangkha. Nong para o. Chwng age o Roton no lead khaina naimani Roton bo tabuk. Bisingo no 2 lakh rang rinai ang, 2 lakh. 2 lakh rang rinai norok bo lama no supra JCB bai. Ani poisa no hoitor no. 2 lakh rang rinai ang. Bujikha? Lama khaidi. Khaiye yango ang kudi. Prothom swkang mo parani borok rokno, mo parani borok rokno pura dol tlangwi bolong hok rigra di. Chwla bai, bwrwi bai. Tarpore nong parani borok rokno tlangwi lama, lama. Lama khaiwi mo season no bolong hok riwi nongno rubber kairinai. Do. Mane abo job card kwrwi phano, job card. Job card, job card nangya mo. Kono job card nangya mo, rang bai rang khairinai. Rang khairiwi norok nijini lama hwnwi hok di. Montri ni pocket ni hoite rang bai ang ani phan ni hoite lama swnam rigra nai tabo. Ar pore wngkha nokno bolong hok rinai. আজকে 29 কৃষ্ণপুর বিধানসভার মধ্যে আঠারোমুড়া বিসি 43, 45 মাইলে এই গ্রামে এসে গ্রামের মানুষের যে অসুবিধাগুলি, সুবিধা অসুবিধাগুলি তাদের সঙ্গে আমি বলছি। এই গ্রাম অত্যন্ত, এখানে এই আঠারোমুড়ার মধ্যে অনেক গরিব এরিয়া, তার জন্য তাদের যে অসুবিধাগুলি দেখার জন্য আমি এসেছি। আগামী দিন তাদের পরিবারগুলিকে কিভাবে আর্থিক দিক দিয়ে এবং স্বাবলম্বন করা যায়, এটা নিয়ে আলোচনা করেছি আজকে গ্রামের মানুষ, সকল মানুষকে নিয়ে, এবং বিভিন্ন সমস্যার কথাগুলো আমি শুনেছি। তাদের কথা শুনিয়ে আমি সকল যে সমস্যাগুলি আছে, আমি ব্যবস্থা করেছি তাদের যে সমস্যাগুলি সমাধান করার জন্য। আগামী দিন এই আঠারোমুড়া এডিসি ভিলেজ 45 মাইলের মধ্যে যে তাদের জীবন জীবিকার জন্য সরকারিভাবে কি করা যায় এবং তাদের যে লেখাপড়া, শিক্ষা দীক্ষা কীভাবে উন্নতি করা যায়, তাই নিয়ে আজকে বসা। আজকে তারা, আজকে ওই গ্রামের মানুষ আজকে সবাই খুশি, কারণ আমাকে পেয়ে খুশি, কারণ ওরা গরিব, এই গ্রামের মানুষ, সকল মানুষ। আগামী দিন তাদের যে কর্মসংস্থানের ব্যবস্থা আমি করে দেব। এই যে অসুবিধাগুলি, জলের সমস্যা ছিল, বিভিন্ন সমস্যা ছিল, এগুলি সমাধান করার জন্য আমি চেষ্টা করব।